Wen i ddigon dwl pan o'n i'n bach i fyny dysgu Plyfio. A wedi gweld bod fi'n fwy o fachan arni ni ddar lleill, o'n i'n cael mynd gyda mam wedyn gyda'r torfeidd oedd yn Plyfio. Gwedwch mynd o fferm i fferm fel bydden ni'n helpu at y gwair un fath yn gywir chol. A fan i canis y gwragedd yn menwod o'na fynycha chol. Fan i wech chi'n clywed pob clonc a pob stori am y ddisges i. Dipyn o'r facts of life man i yn Plyfio, chi'n fel. Ond nawr, wel na ar dro, rhai o'r dynion yn dod. Gwedwch chi nawr, os byddai'n dywy'r rhew caled, oedd y dynion i gyd yn falch o gael y cyfle i osgoi'r chwain a bethau oedd ar hwnna, trwy fynd i garthu'r clos neu i fwrw dom. Ond yn y dolyg arbennig yma, oedd o'na dŵr diogel wedi dod ynghyd i dan reglws i Plyfio ac yn ei plith rai dynion yn dweud. Ond roedd hi'n oer, garw, glib, a hanner cant dwi'n siŵr o dwrcis mawr i Plyfio. Twrcis fi'n credu i gorfod i mam i gwerthu nhw am 600 o pound wedi trafeilu nhw i farced Aberteifi, Castellnewi a Chaerfyrddin o ran hynny. Ond tapyn, dyma ni'n hyd ar Plyfio. A chan i bod i mor oer, oedd na ddiferyn bach jogel o Dublin wedi cael ei roi di dwmo ar y tân, i chi'n gweld. A phawb yn ôl i angen yn helpu hunan o'r siwc fan ni. Wel nawr, oedd un arbennig, a fe oedd hwnnw dipyn o fan hefyd o ran hynny, wedi bod yn gorwneud falle ar y siwc ma. A fe blifio dwrci na wen nhw'n siŵr a wen nhw wedi ladde i pido. A sgyfennu rhyw swned nes i flynyddoedd yn ddiweddarach i gofnodi'r ffaith hwnnw. A mae hi chi, fe gritiwyd hanner cant o dwrcs pasgedig, rhaw dropyn bach i dwymo ar y tân, dechreuwyd heb di'n droi ar gwaith blinedig o'i lladd a'i Plyfio a'i hagor i gyd yn lan. Erbyn amser tre, roedd Rhys yn robin, drwy fynych bererindod at y siwc, pan gymrodd ar ei gôl o'r twlcis globin, 20 pound man lleia i dreo'i lwc. Fe welwyd fod y llanc o hyd yn gwingo, a chyda dim na thowlau gic fach slei, a'r Plyfiwr yn ddi hyd, a'r chwain yn dringo, wel diawl meddef rwy wedi weidiau gwleu. Ar hynny'r twrci fel rhyw gandi crac, roes ddau noeth lymu'n lam drwy'r drws fel strac.